kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora lede siya odeja shirugu goshu yena panji nanga ngani zonyadi sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma usteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji daga tenzile diyo kuburi yani kulinji tikudalila inu kulinji Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora lede siya odeja yena panji nanga ngani zonyadi sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma usteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji daga tenzile diyo kuburi yani kulinji mawa bwino wainu nonse amene mukumvera Times Radio inendelea malekano mwadzuka bwanji ndikulandireni ku program imene ya kulinji pompano pa Times nthawi imene timakhala tikusanthula nkhani zina ndi zina zimene zikuchitika mu dziko lathu lino la Malawi. Atsogoleri okwana 13 atenga ndithu zikalata zawo pa Chingerezi kumati ma nomination papers ku bungwe lija la MEC kusonyeza chidwi chawo chozapikitsana nawo pa chisankho chimene chikhali chikuchitika pa 16 September. Izitu zikuchitika kuti atsogoleri onsewa 13 atenga zikalata zimenezi pamenenso kuli 50%+1 kuti mtsogoleri amene akuyenereka ndithu kuzapambana chisankho chimenechi apeze mavoti okwana 50%+1. Nde mu chaka cha 2020 atsogoleri ndithu anapanga migwirizano yosiyanasiyana koma pakadali pano zikuoneka kuti sizinapye sizinaziwike kuti kodi wakuti apite ndi ndani. Nde mu program yathu ya lero tikhale tukamba nkhani imeneyi za kuchuluka ndithu kwa atsogoleri amene aonetsa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimeneyi cha pa 16 September. Ine ndileya malekano mene ndanenera muja sindili ndekha ndili ndi nzanga muno wanangwa mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino mukuoneka kuti mulikali ndi mphamvu tu. Nde monga mmene zimakhalira mu program yathu tikhalenso ndi mmodzi mwa anthu amene akatenga ndithu zikalata zimene zikuonetsa chidwi chozapikisana nawo pa chisankho chimenechi komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale amenewa ndi George Chaima. Nde musatalikire tatiyeni tikhale limodzi pamene tikutambasula nkhani imeneyi. Tiyambe wanangwa. Atsogoleri 13 kuonetsa chidwi kuti yayi ifetu tiuzapikisana nawo pa chisankho chimene chikubwerachi pa 16 September. Sikuti tu ndi zakali zija zokangotenga kenako nkumazalipira leta koma amenewa alipira 10 million kwacha ku bungwe limeneli la MEC. Ukuziona bwanji? Ndizoona kuti pofika tsiku la lero anthu amene aonetsa chidwi kuti apikisana nawo pa mpando wa president mchisankho chimene chikuchitika pa 16 September chaka chomwe chino akwana 13. Ineyo kuona kwanga ndikuona kuti ilili ndi chinthu chimene chikutipatsano maganizo kuti nthawi zina mwina mukati mukonze mwina amaona ngati mukonza zinthu kumapeza kuti zinthu zachitika mmene simaganizira. Chimene utanthauza ndi chakuti njira imodzi imene mwina anthu amagwiritsa ntchito kuti atsogoleri kaopikisana achepe kapena adani imakhala njira imene mukugwiritsa ntchito powerengera mavoti amene aponyedwa
oyenerera. Mbuyo mutakati kuyuza njira imene mwina timanena kuti plurality majority. Komano timayuza nkhani yake timayuza njira yomwe timati first past the post, komano timayuza simple majority imene imalola kuti munthu akhozopeza mavoti ochepa koma iyeyo bora watsogola ndi kuti ndi mtsogoleri. Chimene ndikutanthauza njoti munthu akhozopeza kuti pa anthu 10 iweyo ukhozopeza mavoti atatu, wina akupeza imodzi ndi kuti iwe bendwe chani mtsogoleri chifukwa watsogola ndiweyo. Pamene timalowa mu chisankho cha 2020 chachibwereza, akhoti anawunikira anaona kuti mwina tidalakwitsa kuwerengera malamulo athu achisankho akunena kuti tiziyuza imene imati absolute majority. Absolute majority pachichewa ndi kuti munthu yapitire theka la mavoti amene aponyedwa. Imene mwachidula anthu amati 50% plus 1. Soyeza kuti ufike theka, fa theka ndi 50%. Ngati ati 10 ufike 5 komano pabwereso imodzi imene ikupangisa kuti wapitirira usangothera pa 50. Njira imeneyi timaona ngati kuti ndi njira imodzi imene imalimbikitsa kuti zipani zizibwera pamodzi ngati migwirizano, chifukwa kuti ufike 50 chimaoneka ngati kuti si chinthu chophweka. Njira imene iso ndi imodzi imene ikhozochepetsa mwina anthu oti azipikisana nawo. Maganizo athu anali oterowo, komano kumalawi kuno zaoneka ngati zachitika mwa njira ina, zaoneka ngati zachitanso encourage anthu kuti achuluke, because zisankho zimene zinali mbuyo mukhoza kuona kuti 2020 kapena 2019 atsogoleri amene anapikisana nawo anali osakwanira ngakhale 8, komano pano tikunena kuti anthu 13 amene aonetsa chidwi. Mwachidule ndinene kuti zakhala ngati kuti njira ya 50% plus 1 imene ili njira yabwino kwambiri, chifukwa imaonetsetsa kuti amene wasankhidwa ndi gulu, ena ayitengerapo mwayi wake akuziwa kuti kutsogoloku kufuna kukhala pamodzi. Pavute pasavute. Pavute pasavute kufunika alliance. Ndi enawa mukaonetsetsa chifukwa ndi ambiri amene kuti mwaonike mona kuti sikuti ndoti akudziwa kuti sangapangane chisankho chatayima paokha, komano zolinga zawo ndizongoti adzipechulutsire mwayi okha mbali imodzi ya zipani zikuluzikulu zimene zipikisane. So kuti akoke kuti tabwerani kuno. Nkhani ndiyoti awakoke tabwerani kuno, akakoka choncho ndi kuti akuona kuti kutsogoloku mwayi woti chipani chimene mwina achakokacho chitati chachita bwino, iwonso ali ndi mwayi odzapeza kenakake kaya ndi udindo, kaya ndi uminister, kaya ndi running mate umene mwina angakamatenga. So ambiri mwina pali zifukwa zina, koma chifukwa chachikulu chimene kuchiona ine ndichakuti yakhala ngati tsopano ndi geni, ndi business yoti aliyense akungobwera kuti mpamba wanga ndikatenge nomination. Yeah. Ndi mmene ndithu tayambira kuyankhula ndithu kwa Wanangwa Shafulumira amene ndi naye ndithu mu studio muno. Osayiwala kuti lero ndi pa 23 June 2025 limene lili lolemba pano pa Times program yake ya kulinji. Ndi mmene ndinafotokozera kuti tili ndi George Chaima amenenso atithandizire kutambasula nkhani. Osayiwala atula nkhani osiyanasiyana Times maderanso osiyanasiyana, chigawo chapakati kumwera komanso kumpoto, amene tikhalenso tikulankhulana nawo kumva maganizo a Malawi amene ali kunjago kuti kodi maganizo awo pa nkhani ndi otani. Apa titamva ndithu kuchokera kwa Dr. George Chaima. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, kainoleya komanso Wanangwa kumeneko mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Nkhani ili pano mwayimva Dr. Chaima? Kanitu ndayimva. Wanangwa kuyezo kutako koyambirirako kuti mwina Malawi akhala ngati atseguka mutu pang'ono, ndiye ndayimva ndithu. Ma presidential candidates 13 izi zikutanthauzanja Chaima? Ndikupangana wanenera Wanangwa koyambirirako kuti ma presidential candidates athu mdziko muno achulukitsa, chifukwa kadziko kankakang'ono kali ngati kabeseni, komanso ngakhale tikayang'ana pa chiwerengero cha anthu amene analembetsa kuti akavotere
ndi anthu ochepa tikachita compare ndi population ya dziko. Ndiye mwina mukaona kuti anthu okwana 13 upikisano mpando wa president. Mbali ina ndimene amanena wanango kuti anthu afuna adzigulire malo. Komanso ananena kuti amwina pakhoza kukhala zifukwa zina. Ine nene zifukwazo chifukwa mwina wanango walephera kunena. Ndi dera lalikulu limene tikutha kuliona. Chifukwa tisamauza Malawi mongozimba itsa pamene zinthu zikuonongeka. Dziko lino ladzaza ndi atsogoleri ambiri andale adyera. Alibe value imene akhoza kuwapatsa Malawi. Kapena alibe chilichonse chimene akhoza kutenga kuwapatsa Malawi kuti ichi ndimene ndikhoza kuchitirani. N'chifukwa chake anthu adyerawo, andale adyerawo amati akalowa mboma chimene amapanga ndikuyiwala pa zofuna ndi zosowa za Malawi. Ndikuyika chidwi chawo kwambiri pofuna kukwaniritsa dyera lawo lija kuti iwowo akakhala ali mboma nthawi imeneyo Malawi avutike, iwowo atukuke. N'chifukwa chake sizikhala zodabwitsa kawiri tikaona anthu andale akulowa mboma osauka. Pakangotha chaka kapena zaka ziwiri amakhala olemera kwambiri. Ndi njira imene amakonda kufuna kugwiritsa ntchito kwambiri kupezera zofuna zawo pandale. Ndiye ndi zimene zizi ngati zimene tikuona. Mukati muona atsogoleri ena pandale pamene pa district imene ndiye anthu onena kuti kuthekera kokhala atsogoleri ali nako. Chifukwa enawo ndoti anachitapo ndithu tinatha kuona zintchito zawo zabwino zimene zinapindulira Malawi. Koma pali anthu ena pomwe papa onena kuti akuchita kudziwiratu kuti olo mphepo itachita kukuntha ngati tsunami iwo palibe akhoza kuwavotera kukhala president. Ndiye mwina kwa basi zimene tikunenazi nzoona ngakhale iwonso kumene alili akumva akudziwa. Koma kuti mwina nthawi zina imakhalanso njira ina yake yonena kuti mukaona matsogoleri ena amene akupikisana nawo kunoko kunalibeko mayina awonso mwina sitimadziwa anali kunja. Ndiye kuja anamizazo ngokuti ine ku Malawi anthu amandikonda ndipo nkapita kumeneko ndikayimira mpando wa president ndipo ndikapambana. Ngati mmafuna mwina miyala ya mtengo wapatali ine ndikakupatsani imene ndiye patseni ndalama ndikachite kampeni. Ama anamizazo ngokuti ndiye akabwera kunoku atatenga ndalama zazo amafuna kuti so azauza azungu aja kuti chimene ndapitira ku Malawi chicha chimene ndandithandizira chicha ndakwaniritsa ndiye patseni ndalama zambiri. Ndiye iyi ndi nkhani yadyera imene amalephera kutchula wanango. Ndimangofuna kuti nditambasule pamenepo. Koma sindikukhulupirira kuti anthu amenewa onse anayenera kukhala ma presidential candidates mu nthawi ino imene tikuyembekezera kuti zipani kuti zikapambane zikuyenera kugonjetsa lamulo lija la 50+1 kudzera m'Alliance. Mwina ndimirekaye pamenepo. Tathokoza kwambiri wanangwa wamva ajaima ayambapo nawo akuti dyera ndi limene lachuluka akuti ena akudziwa kale kuti olotu voti sitingayipeze. Koma ukuona bwanji 10 million kwacha ukayipereka tiziti ndi mpamba umenewo mmene anenera ajaima kuti ndidyera chabe akufuna ngooneka kuti inenso ndikhoza nanenso munditole ngati kuchitike Alliance kutsogolowo. Ndizoona ajaima osuti akulakwitsa kunena zoona kwambiri kuti nkhani yake ndi dyera chifukwa mukhoza ona kuti pa anthu 13 sitingakhale ndi mapolisi oti akufuna kutukula dziko sewa. Ndizovuta kuti aliyense pepatuse manifesto ani manifesto izigwirizana tikunena Malawi muno pano pati ndidza timati agenda 2063 ndikoyenera kuti chipani chilichonse kaya candidate aliyense akapanga manifesto azigwirizana ndi zimenezo komanso tizigwirizana ndi mapolisi amene akupanga economic planning ndena. Now anthu 13 kudziwikiratu kuti ena alibe zolinga zenizeni. Ndizoona kuti pala anthu ena amene akudziwiratu kuti ngakhale even kota ya mavoti amene angaponyesa angayipeze mwinaso percent zimene angapeze ngati angafike 1% ndi mwayi. Ndiye mukaona amene ndi cholinga akufuna chani. Cholinga chawo ndimene ndinapoyamba mudza cholinga ndi choti tizigulitse tipeze kenakake nanga si andale kumene kwalowako nthawi yachisankho ikhoza kukhala nthawi imene anthu
amakhala ndi mantha mwina pa Chingerezi amati fear of unknown, mantha osadzika kuti andi makhala nthawi yakantoletole amaona kuti voti yonse imene atatole ndiyofunikira so pana akhoza kumaona ndithu kuti mwa anthu 13 wina otakudziwiratu kuti ngati angakhale ndi mavoti mwina ndi 200 amfunabe ameneyo kuti akhale mbali yawo kwa iwo 200 yo ni namba yayikulu so anthu azolowera aona kuti business yabwino imene tingapange mwina tingotenga mapepala kenaka ano tiyambe kuzugu maonapo pakati pa misonkhano yosiyanasiyana mwinaso imene kuchitika mukamva andale akamalankhula ambiri akumanena ndithu motsindika kuti ife tikupita ku alliance nde mpaka zafika pa business mwatero imene ndi business yayikulu ya kupereka 10 million kwacha sikuti ameneyo akuziwa kuti kutsogolo kumwena adzabweza komanso nkhani ina ndimene ananena chaimaidzi yoti pali ena ndoti alipo amene amapatsa kenakake kwina kwake amene akumpusitsa kumanena kuti ani mukaona ndewo kumalawiku ndikhoza kachita zinthu mwina ndikhoza kapambana anthu ngati amene osali gulu lomwera anthu 13 yayi ndiye mmene tinanenera muja kuti palaini panso tikhale ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene akatenga ma nomination papers ku bungwe limeneli la MEC nde palaini pa zikuoneka kuti tili ndi Smart Suwira amene wande akhala akutenga mapepala kwa nthawi yayitali wanangwa akuyesetsa ndithu kupikisana nawo pa chisankho kwambiri nde titamva mwadzuka bwanji Smart Suwira? Ndadzuka bwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, takulandirani ku program yathu. Nkhani ili pano mwaimva nanunso mwakatenga nawo mapepala ku bungwe limeneli la MEC. Makamaka chidwi chanu ndi chotani? Ine ndifuna ndikonze Malawi. Ndikufuna Malawi watsopano wokonzedwa bwino. Ndamene ndikumufuna ndamene ndibweretse ine zikuoneka kuti mwakhala ndithu nthawi yayitali mukuyesetsa ndithu kuti mutsogolere dziko lino ulendo uno timaona ngati kuti iyayi mwina tingomva kuti mwachita mgwirizano ndi ena kapena mwapuma koma mwakatengabe mapepala nde timalankhula pompa ndi George Chaima kuti iyayi anthu enawa ndi dyera kapena business kufuna kuoneka relevant pa Chingerezi titero inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndatumidwa ndi Mulungu kuti ineyo ndatumidwa ndi Mulungu kuti ndipange ine sindikungopanga yayi ndikupanga under the God's direction zimene ndikupanga zoti ena kudyera zadyerazo ndiye anthu enawo osakhala ine yayi. Timakamba apa kuti kuli 50% plus 1 kuti munthu amene akuyenereka kutsogolera dziko lino akuyeneka apeze mavoti opitirira theka inu mukuona kuti izi zitheka? More than that izayi zitheka koposa amene koko muzakhulupiriranso kuti wa independent mpaka kupeza more than 50% muzakhulupiriranso mbuyo moni mayesera koma sindimapanga nawo enter kuti ndifike pa ballot popanga nawo mpikisano wa mavoti weyayi ndimathera popanga present mapepala pama ulendo uno I have paid 10 million kwacha which entitles me to get the documents, the papers, nomination papers ndikusainisa nkapereka ku MEC kuti ino ndikhale pa ndandanda wa anthu ozapikisana nawo ulendo uno wopikisana nawo wambuyo ujawo nanga sasa mangolandira ndiye mwina mzanga wanangwa asana thireponso ndemanga komanso Dr. George Chaima muli ndi mfundo ziti zimene mukuona zokuti ulendo uno mene mwafotokozera muti mangothera po kapereka ma nomination papers wanangwa saja mangoti kalikose mukaona koma kukanika ulipira pano taona kuti akwanitsa ndithu kupereka 10 million kwacha muli ndi mfundo zotani zimene mukuti Mulungu wandituma ndi utumiki umenewu kuti ndikonze dziko la Malawi? Chuma cha Malawi ncho
inaonongeka, economy ya Malawi inaonongeka. Amalawi amene akuzunzika kulira kwao kwa mfika Mulungu, kulira kwa Malawi kwa mfika Mulungu. Ndiye Mulungu is sending me as he sent Moses kutaka promote ana Israel kwa Egypto. Tili mu Egypto tumuno amana udi kupita Kenani, Kenani wake utiyo unoyo. Tili mu Egypto tumuno tiku jamana njiro zotenta Malawi wake wakupsha ujo, Malawi wakupsha ujo wotenta. Ndiye ndikufuna ndi acho cyane Amalawi tichoke mmene ipite ku Malawi wasopano amene wokomera aliyense posati wokomera a president wokha kapena ndi nduna zawo zokha kapena ndi ma MP iyayi. Ndikufuna kuti zichoke kwa andale zipite kwa Malawi, timachite kwa Malawi. Amalawi eni dziko adierere amve kukoma Malawi. Yayi ndokhulupirira kuti Dr. George Chaima mwamva nkhani imeneyo kuchokera kwa Aswira chifukwa ndinu munanena pompapa kuti enawa ndidyera chabe akudziwa zokuti olo atayesera chotani sangapeze voti. Mwamva zomwe ayankhula Aswira ndemangano ndiyotani? Ine ndamva ndithu zimene ayankhula olemekezeka Aswira amenenso ali presidential candidate. Zangovuta kuti Mulungu mchilengedwe chake anasankha kuti bisira saoneka ndi maso. Ndiye anthu ambiri kupatikiza ngakhale andale timafuna kubisala kwambiri kudzina la Mulungu. Tisaiwale kumbuyoko tinali nawo anthu ena olankhula ngati Aswira amene anali mu ntchito ya maitanidwe amene anali maitanidwe ku ntchito ya mpingo kapena mutu. Ndiye pochoka kumeko anayankhula kuti yayi ine ndikulowa mboma chifukwa chakuti kutumikira kudzera mboma kumenewonso ndi utumiki wina. Koma mwina titati tiunike bwino ndikukhazikika ndikuyang'ana mozama kapeza kuti amene anachoka ku utumiki wa mu mpingo ndikubwera mu utumiki wa mboma aononga kwambiri boma, chuma cha boma, komanso athandiza kwambiri miyoyo ya Malawi kuvutika kwambiri kusiyana mwina ndi mmene analili ku mpingo. Ndiye tikamagwiritsa ntchito kwambiri dzina la Mulungu ngati kuti watituma ngati maitanidwe opita mboma pamene kuti makhala kuti tikumulakwira Mulungu. Ndiye Amalawi si anthu ajaonena kuti tikugona. Amalawi tadzuka, ndipo tadzuka ndithu, nthawi yogona sipezekaso. Anthu andale tikwadziwa tsopano mozama bwino kusiyana ndi mmene tinkadziwira kale. Anthu ambiri andale alibe chidwi chofuna kuthandiza ndi kutukula miyoyo ya Malawi. Zizindikiro zake nzakuti akalowa mboma anthu amenewo amapangitsa miyoyo ya Malawi kukhala yovuta kwambiri. Anthu amene tikhoza kuwakhulupirira mwina ndi amene amati akalowa mboma amathandiza miyoyo ya Malawi kukhala yofewa. Ena mwa anthu amenewo ndi amene Malawi pakali pano tikwalirira kuti ayi akuti akanabwereraso mboma, akuti akanabwereraso mboma, koma osakhalano mwina zinthu zomwe zangoti mbwe kuti zilowe mboma ndi malonjezano ofuna kuti Amalawi tikhale ngati takhulupirira pamene tikudziwa kuti akubwera mboma kukaononga, kupakula, komanso kubweretsa umphawi waukulu ku miyoyo ya Malawi. Malawi wanzeru pakali pano sangafune zimene tikuziona kuti zipitirire, chifukwa tikatero ndikuti Amalawi miyoyo yawo kutsogoloku ikhala yopanda chiyembekezo. Ndiye zimene akunena Aswirazi kuti Mulungu waitana, ngati Mulungu waitana kutumikira Malawi, ngati amakonda Malawi, apite mmakwalala, apite mmatauni, apite mmizinda,
kulalikira uthenga wabwino wa chipulumutso kuti amalawi akapulumutsidwe ndipo amalawiwo awatenge apite nawo m'mapiri kupemphera apite nawo m'mabwalo kupemphera kuti Malawi apulumutsidwe ku chipsinjo chimene akudutsamo chifukwa cha anthu andale. Ine ndikaona zimenezo ndikhulupirira kuti aswira ayitanidwadi ndipo atumidwadi ndi Mulungu chifukwa Mulungu amatumiza mneneri mdziko kufuna kukapulumutsa mtundu. Ndipo ngati mneneriyo ali aswira apite alalikire makwalala, apite alalikire mizinda, alalikire matauni, ndipo kulalikira kwawo kuti abweretse anthu pamodzi apemphere kuti atsogolere amene ali andale wozunza dziko lawo, wozunza Malawi, amenewo achoke m'mipandomo mubwere atsogolerena. Pamwepo ndigwirizana nawo kuti Mulungu ndi watuma kuti akawombole Malawi kunjerwa zotentha zimene akudutsamo pakali panopo. Tikuthokozeni kwambiri Achayima. Tibwereranso kwa Asuwira kuti uthenga omwe auza kuti kodi akuyankhapo zotani. Koma pakadali pano pa line panso tili ndi mmodzi mwa anthunso amene akatenga zikalata zawo. Amenewa ndi Kamuzu Chiwambo. Takulandirani, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaya kumene tadzuka. Tikukambirana nkhani apa ndikukhulupirira zokuti mukuyitsatira bwino lino kuti anthu 13 akatenga zikalata zawo zofuna kukapikitsana nawo pa mpando wa mtsogoleri. Inunso ndi mmodzi mwa iwo. Timafuna titadziwa kuti kapenatu mwina mukusewera masamu ena ake pompa Achayima manena kuti enawa mwina akudziwa zokuti sangapambane sangapeze voti koma mwina ndi business akungobisalira mwina mwake. Tafotokozani zambiri. Ine moyo wanga wonse ndakhala ndili politics ya Malawi amadziwa bwino kuti sindipangazikwana ndinalava politics chifukwa cha mavuto amene Amalawi akhala kukumana nawo, utsogoleri amene wakhala kupezeka pa Malawi pano, dziko likukanika kupita chitsogolo, chuma cha Malawi chabwerera kwambiri mbuyo, anthu akuzunzika kuti apeze chakudya chokwanira, anthu akuzunzika kuti moyo wawo ukhale monga mmene ungakhalira kale, kupita kuzipatala kulibe mankhwala, apeze khale masuka omwewa, nchere, ana sukulu apite ku sukulu ndi mavuto okaoka, kwere basi chilichonse ndi chodula Malawi. Ndipo Amalawi tikati akuzunzika izi sinkambaka mwayi, izi zona zake. Ndipo nchifukwa chake mutaona kuti anthu amene alembetsa population ya 22+ million, anthu only 7.2 million alembetsa. Siniza kuti ngakhale anthu ndokhumudwa Malawi ndokhumudwa ndi democracy, kuti democracy imene ankakhulupirira kuti yatenga chitsogolo sakuona bwino wake, atsogoleri akupereka malonjezano sakukwanitsa. Ndi Amalawi pakali pano ndikuomvetsa chisoni okufuna ndipo ali ndi nkhawa opsa kuti kodi mmene tikupita kutsogoloku zikhala zotani. Choncho izi ngati mtsogoleri kuti amene ndikupanga nawo mpikisano umenewu ndi mpani zimene zimandikhudza kwambiri. Moyo wanga wonse ndakhala ndikukhuzika kwambiri kuti kodi Amalawi chipange chani, chipange motani iwonso mawa adzasembera okoma. Ndi kwa ine kwa enawo kwa ine ndipakazibona ndiliro niyagamba nakuyayi. Mu chaka cha 2020 pa chisankho cha atsogoleri munachita alliance ndi Tonse, munali mu Tonse Alliance. This time around ndinokonzeka kuchita nawo mgwirizano ndi zipani zina. Msiku kwambiri nizona kuti 2020 tinapangana mgwirizano ndi Tonse kapena ndinali limodzi ndi zipani 9 zicha, ndipo tinamenya nkhondo mpaka na candidate wathu anawina achakwera. Ndipo ndiliko kuja mukhoza kumbukira kuti adandisankha kuti ndikhale spokesperson amene ndinkalankhulira zonse 9 zicha. Koma ntaona kuti tsogolo lake ifeapeta taona kuti tsogolo lake la mgwirizano manager sukupita pena paliponse yayi. Ono ndi miyo ya Malawi
ibwera mbuyo zimene tinalonjeza zicha zikukwaniritsidwa chuma chapira Malawi indapenda komanso nkhani zakatangale zimene tinalonjeza kuti ithana nazo kupezeka kuti nkhani zicha izo zilonjeza tinaona kuti aya chipani choyambirira kutuluka mtonse mbicha Petra tatuka amene mucha titaona kuti ulendo ukenani sitikafika nawo pato limenelia ndipo datuka nena kuti iya anzatu amene ali ngati mutiona kuti zikafika ndi panopo mukafunsa kuti kodi buyenda ndi chipani chiti zinganene bwinobwino pakali pano pachono ndikoza kutsimikiza nchakuti ifenso monga zipani zina tikukambirana ndi zipaniso kuti pangakhale mpata oyenderera limodzi wina nkoza kunena kuti iya tipange painete koma iya mauso amanena kuti mu umodzi muli mphamvu choncho ili open pomade ngati zoti pakakhale ngati zongwirizano sezingatheke ifeyo tikudziwa kuti zili kuthekera tikhoza kuyendetsa dziko la Malawi ndipo dziko likhoza kutukuka. Izi ndikulankhulazi sikuti munthu umangolowa mu president kuyamba kuyendetsa dziko limbira lisogolo ayi ayo weka kuonetse mphamvu yako ayo weka kuza kuonetse kuti ndiyo munthu wopambana ayo weka kuonetse kuti uli ndi kuthekera ndipo ife sindikukayikira konse kuti kuthekera ndili napo ndili mmodzi amene ndakhala mpolitics zaka zambiri ndipo ndaona maulambiro a Dr. Banda ndaona ulamuliro wa Bakiri Muzi ndaona ulamuliro wa Bingu ndaona ulamuliro wa Joyce Banda wa Tambarika ndaona ulamuliro wa panopo wa Chakwera ndikasuzumira monsemo ndikuona kuti zosekera zambiri zoti tikanakhala kuti usogolero kuenda bwino pano ku Malawi bwezi ili patsogolo kuopsa bwezi anthu akusangala kuopsa misewu osakhala ngati imene tikuona imene ili ya Malawi lero chuma cha Malawi osadipendapenda ne kumona mpaka lero Malawi ndipo kumasetsedwa pambuyo pa anthu ena maiko ena kuti atibereke zokhumudwitsa kwambiri kwa ino ita sikusogoleria akamuzo chiwambo Yeah. Musanapitirire ndikuona kuti nthawi apa kuti timvenso kuchokera kwa atolankhani athu madera osiyanasiyana komano musanapite mwakambapo kuti muli open kuti mukukambirana ndithu ndi zipani zina anayankhulapo achaima kuti zipani zambiri izi ndidyera chabe zangotenga makalata amene wakuonetsa kuti nafenso ndofunikira koma kuseliku akukambirana ndi zipani zina kuti achite nawo mgwirizano nde mwapherezera nanunso apa mwakamba kuti mwatenga koma mukukambirana ndi zipani zina tenena kuti nanunso muli mugulu ili limene achaima kunena kuti lachuluka ndidyera kungofuna tikiti chabe kuzionetsera kuti inenso ndofunikira ndatenga mapepala odi dyerali odi munthu mango udzuka lero ndidyera ndakuwuza kuti natuluka utonse mujambe matuluka sikuti malibe chilichonse ngati muteya sakhazirimo ine moyo wanga wa ndakhala mundale ndakhalapo zaka zambiri ndipo ndakhala ndi mpata yoti ndikoza mina ndikanakhala ndi mpando waukulu mboma koma malinga ndi zinthu zimene zimayendera ndiukana choncho ngati achaima maganizo awo ndi amenewo ifeyo apeza kuti leo kuizwapo kapabile ndilide ndipo ndikoza kuonetsani kuti ali zinthu zingapo zimene ndikupanga mdziko muno zimene zikusoyera kuti maganizo anga ndakuti dziko la Malawi lipite chitsogolo pali pano kale kuti siyandale mukoza kuona kuti tikupanga program ya mphamvu kwambiri yanze para kupereka mankhwala ndi zida angopereka kumene pakwinzipa zipangizo ndi zida zoposa 2 billion kwacha ndipo tapanga zenezi pakwizi tapanga zenezi kuzomba Central Hospital tapanga zenezi ku Mzanzi District Hospital tapanga zenezi kulikuni tapanga zenezi ku Baira kulilongwe ku Mzuzu ndipo zikapita Malawi kodi ndikakhala mzowadera bwezi ndikupanga zenezi ndine mmodzi kapena Malawi mmodzi amene ndikufuna dziko langa kazabino lipite chitsogolo ndipo ndi maplan
kuti dziko likatukuke ndipo litukukali chikotayamba kale kugwira ntchito imeneyi sikuti tikulonjeza kuti zapanga zakutsogolo ayamba kale kugwira ntchito imeneyi lerolo amalawi ambiri amba kuthandizika choncho ukati anthu adyera ine kuthandike chikulu imeneyo ndikuthokozeni kwambiri Kamuzu Chiwambo zikomo kwambiri lera zikomo ndipo sachidapompa tikhale tikupitanso kwa atolankhani athu osiyanasiyana kuti timve kumeneko kuti kodi amalawi akuti nji tipite chigawo chakumpoto chigawo chakumwera komanso timve chigawo chapakati pano atolankhani athu kumeneko ndokonzeka kuti timve kuti kwa amalawi akuti nji tikudikirira kuti tilankhulane ndi atolankhani athu titamva Wanangwa nkhani waimva kuchokera kwa Suwira komanso Kamuzu Chiwambo kuti bwanji mwachidule tikaona ngati Aswira mwina Aswira nenene kuti chimene akugwiritsa ntchito anakhangata kuti banga lilime kuti tilephere kulankhula fa munthu ukathamangira kuyika mulungu patsogolo nkhani za mulungu anthu sakambirana masuke bwana nanga si bena nene ajaimauza sitingadziwe katikati mu kodi umulungu uli modi kapena mulungu waitana chifukwa ni nkhani ya pakati pa iweyo ndi mulungu wako ndi anazika mu njira yoti anthu ena simaziwa so kawiri nkhani za mulungu zathu maopa kuti mwina tikhozo khanga tidolankhula munthu odzozedwa soyeza kuti mwachidule ndi munthu amene alibe tsogolo lenileni loti afuna apange chadi kudzikole chifukwa nkhani zimene akunenazo ni nkhani zimene mwina kutsogolo kuti ikambirane kuti kodi titani kuti anthu ngati ameneyo asamapezeke apeza mpata kuti akhoza kutenga nawo makalata kapena kuima nawo pachisankho tikafika kwa Kamuzu Chiwambo ndikukhulupirira kuti mbovuta kwambiri kuti aliyense amene angabwere pamene panene kuti ine ndi mmodzi wadyerayo komano mwina nkhani timatenganso ndi mmene tikuonera zinthu kodi tsogolo lawo Kamuzu Chiwambo ndikukhulupirira kuti sangalitsimikizire dziko la Malawi kapena kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti akhoza kupeza mavoti 50% theka la 7 million imene inalembetsa plus mwina ndi munthu mmodzi so pano ngati akudziwa kuti sangafike pepo mwina mafunso nkumati ndiye akupikisana nawo ndi zolinga zotani nde wayana Wanangwa apa bwanji tipite nawo kwa atolankhani athu kuti timve kuti kodi amalawi kumeneko akuti nji Hello, Leah. Hello, ukundimva? Ndikumva Leah, Hello. Ukundimva Leah? Ndikumva ndithu. Okay, ine Sam Banda Junior kuimbirako ndiri ku Blantyre ndiri nsewa wa kuchimangunda uku nati ndijezeko ndi anthu awiri atatu mwina ndiri ndi alipo anthu awiri oti ndiyankhule nawo mwina kuyambirira sina akulu ine ndi Boniface Matala kuchokera kuti Mankhunda chabwino nkhani ili apa ndiyoti taona atsogoleri 13 amene akuti alembesa kuti apikisane nawo pa upresident mwayilandira bwanji nkhani nkhani ife tayilandira bwino kwa basi wano kuti ngakhale tili choncho kwa mtsogoleri amene akufunika ndi mmodzi yekha basi singasankhe 16 osewo yayi akufunika ndi mmodzi basi ngati dziko atika dziko kakang'ono koma upezeka kuti mpaka atsogoleri 13 amene ayimira zikuoneka bwino zimenezi zikuoneka bwino kwenikweni ife amali mangonika kukhala ndi chiganizo chimodzi kuti titeno kukhala ndi utsogoleri wabwino ndithu ngakhale atsogoleri wali 16 bola tikufuna nokungopesa mmodzi weniweni ena wawo ndoti ankha kuti angochukutsa manambala chani chabwino inu kodi munakalembesa mufuna mtsogoleri wotani kwenikweni inu ineru nakalembesa ndipo ndikavota pa 16 September mufuna mtsogoleri wotani ndifuna mtsogoleri kuti atisinthe amalawi ifeyo usati azikutinamiza uyu anene zake ayi tikufuna mtsogoleri kuti tikakhala tisiva kukoma kuti ati ini mtsogoleri mukuti kumva kukoma kotani mufuna akuchitireni chani mtsogoleriyo onga pakati panopa zimene kuyendera panopa kuona nthu ambiri tikufumalawi katundu wakwera mtengoteri teire yakudya chikufutanso
ifuna sogolero kuti anditha kupanga management kuti amalawi asabavutike yayi. Chabwino leya ndingocheza ndamodzi malingana ndi nthawi mwina ndikanacheza ndanthako koma akulu akunena kuti afuna mtsogoleri onena kuti zinthu zikhale kuti zikusika mtengo komanso oziwa kuyendesa zinthu koma kumbali inayo akuti yayi enawo ngoperekeza chifukwa mtsogoleri amene akufunika ndi mmodzi basi. Netu ndikuthokoze kwambiri Sam Banda Junior. Tathokoza kwa basi. Sam Banda Junior mumzinda wa Blantyre akumva maganizo a Malawi kuti akutinji pa presidential candidates 13 amene aonesa chidwi chopikisana nawo pa chisankho chimene chikubwerachi pa 16 September. Apa tipite mumzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino mzanga yaka kudzantayo kumadzuka bwanji. Kunonso kwa chabwino. Msanga tatifotokozere kuti Amalawi akutinji kumeneko. Chabwino kwambiri ndi mmodzi wa Chinyamata ku mzinda wa Lilongwe mwina achoyamba mutifotokozera dzina lanu ndi ndani? Ine zinanga ndine Luis Katumba ndibera ndithu kuno kwa Yisautu. Mmene mwamvera nkhani anthu 13 atenga nomination tinene kuti mina zikalata zowavomereza kuti ayimire pa mpando wa president. Mina mukuona izi kuti zithandiza mutani pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September? Ine ndikuona ngati anthu achuka ndithu kwambiri, anthu 13 achuka kwambiri. Choncho kuti ma president zimanenedwa kuti azikhala ndi mavoti odusa hafu. Ndeno izi zitopangisa kuti Malawi ikhale ndi mavoti kawiri. Chabwino mwina chiyembekezo chanu ndi chotani atsogoleri amene akufunika kusankhidwa pa 16 September? Ineyo katika Malawi ndikuona ngati president omwe akufunika ndi president oti azitha kubwesa chitukuko Malawi muno madera onse osati kuyang'ana malo amodzi. Chabwino kwambiri leya ndi mmene ayankhulira Prince Katumba kuno ku Lilongwe akuti akufuna kuti president akamachita chitukuko azichita konsekonse osayang'anira mbali kuti mwina dera limene akuchokera iwowo ndi kumene akuyenera kuti azichita chitukuko. Ayembekezera president kuti akalonjeza kupanga zinthu azikwaniritsa. Ziko mwambiri. Ndathokoza kwambiri mzanga Brenda Kayo. Apa tilowerenso chigawo cha kumpoto kumeneku kuli mtolangani wathu Sam Kalimira. Sam Kalimira wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino leya ndipo kuno ndiri ndi mu mzinda wa Nzuzu kwa Luwinga. Kulika mphepo kumasoka dzuwa kumawala ndithu. Nkhani imeneyi ndi mmodzi amene wafuna kuti mwini wake atrepo ndemanga atsogoleri dzuwa lija. Ine ndi Augustine Paro Jere kwa Luwinga. Kani mwa ndaiva bwino kwambiri. Tizipibanje pene nambala. Ine samuli hapa ndikupa chisoni. Chisoni ndikugira kwambiri tizikolanga Malawi. Makandidati paka 13 amene apeka kali makalata. Ndikuti pamene tikumva kuti ena sana katengeso ya alinjira kupita. Possibly tisike ma 20 makandidati. Ziko yake liti. Mavoti yake amene alipesa 7 million. Ndiye makandidati onsewa atengepo voti pamene popo. Kodi 50+1 je ikunene ngati akoti. Ikwanisa ngawaka ipamene. Techiwiri ndikuizana ndi abambo Chaima, acho Chaima. Anafotokoza bwino lomwe kunena kuti makandidati onsewa nakulapa bandijera. Palibe amene akufuna kuthandiza Malawi apa ya. Ziko ili ndikusowa anthu amene akulikonda ngati atsogoleri. Anthu sakulikonda ziko lino Samu. Ansewa tikaona apa uzatenga makalata wawa. Angofuna kuti ajepo pa ziko ili, alidewe ziko ili azipita. Ndikuti ndimtima ufuna kuthandiza Malawi. Ufuna mtsogoleri azakhale wotani. Ine Samuli hapa last time nani anaso mprogram yomwe kunena kuti ziko la Malawi ndikufunika mtsogoleri amene ali olikonda ziko lino 1. Number 2, akali munthu amene akusata za economy. Pamene tili pano Malawi ali ndi nthenda ya economy. Tikudwala economically. Ndiye president amene akufunika apa akali munthu oti ndi economist. Ngati pali candidate mmodzi simuchula amafotokoza bwino kwambiri za chumazi. Iye ndi economist ndithu womphamvu ndipo anagwirapo ntchito atikivina ndi kwina kuti ine ndikamamvera akamayankhula pa wireless. Uyo ndi munthu akutithandiza. Mwamba ndale lusopano. Mwamba kufuna wanu. That's why ndana kuti simuchula zina. Chikondikana kuti ndiloye ndale. Ndathokoza. Leya pamenepo ndi pamene ndingamalizire undilole kuti nditero
ndikadakonda kuti akamuzijambo aja akadakhalapo kuti mwina ayankhe funso lina kuti azawo kuno kumpoto apanga mgwirizano iwonso ngakuno ali pati zikomo kwambiri mzanga. Chabwino, ndathokoza kwambiri Sam. Wanangwa wamvatu ndithu mmene anthu alankhulira akuti makandidate 13 mwina tikamapitanso chitsogolo pakamafika pa 5 July akhala atafika 20 lakula ndidyera. Yeah, ndizoona ubwino wake anthu akugwirizana afe mmene anena poyamba kuti mwa anthu 13 osewa sikuti cholinga chawo chenicheni ndikufuna kutukula dziko lino, komanso ambiri akudziwa kuti tsogolo lawo sangapambane chisankho ngakhale zitavuta modani. Cholinga chawo ndikungodzigulitsa kwa zinzawo, cholinga choti akhale ni mphamvu zogulitsidwira mwina awagule pa mtengo wodola kenako iwo azadzilemeretsa, chinthu chimene chili chosakhala bwino kwenikweni fati mmene okhala ndi anthu amene akuyenera kutukula dziko lino. Chabwino, Dr. Chaima ndikukhulupirira zokuti muli pa line pa mwamva zonse zimene ayankhula Amalawi komanso zimene anayankhula Akamuzu Chiwambo, mukutipo bwanji? Poyamba ndiyamikire Dr. Chiwambo chimene anayankhula, tikati tionetsetse matsogoleri amenewa tinanena kuti lachuluka ndidyera, koma si onse mwa anthu amenewa amene ali ndidyera. Tikatengera mbiri ya munthu ngati Chiwambo, ndi munthu amene tinganenebe kuti pandale mdziko lathu lino ali ndi integrity. Anathandiza kumenya nkhondo yonena kuti dziko lino likhale mu democracy. Ndipo pamenenso anali ku Tonse Alliance, anali munthu oyambirira kuzindikira kuti boti ndakwerali silikafika ligwa limira nditulukemo. That is integrity, the level of integrity mmene tikufuna. Ndi anthu ngati amene wawa mwina amene tinganene kuti atafuna kudzigulira malo mu alliance ayang'ane pa zipani zimene zili ndatsogoleri akuthekera kunena kuti akhoza kutumikira dziko lino mmene anatumikira m'mbuyomo mofuna kutukula miyoyo ya Malawi ndi kuwathandiza Amalawi. Ilipo nthawi ina pamene atsogoleri amene akupikisana nawo anatumikira dziko lino ndipo pafupifupi aliyense amasangalala. Ndipo ndi anthu ngati amenewo amene mwina tingathe kulimbikitsa kuti atakhala pamodzi ndi kupanga alliance. Ndimafuna kuti mwina ndiyang'anenso kapena ndinene ichi anzathu amene amachokera kumwera, ndi kutanthauza atsogoleri amene ali ndi chidwi kupikisana nawo pa chisankho chimenechi komano akuchokera kumwera. Tisayiwale kunena kuti ndale za dziko lino ndipo kumwera tikati tiyang'anitsitse chiwerengero cha anthu amene analembetsa ndichochepa ndithu poyerekeza ndi chiwerengero chimene analembetsa kuno kapena tinena kuti ku chigawo cha pakati. Ndipo chigawo cha kumwera kumenenso kwachulukanso atsogoleri ambiri andale adyera, chifukwa chakuti nkumene kwadzuka zipani zambiri zongogawana pamene akudziwa kale kunena kuti anthu olembetsa kumene koko ndi ochepa. Ndimafuna kuti ndapatse uthenga ndi malangizo aulere kunena kuti kugawanikana kumene kuchitika kumwerako sikuthandiza. Ngati anthu kapena atsogolerinu simungaganize zofuna kutumikira Malawi ndi kuchotsa mavuto amene akupitapo. Khalani pansi, kambiranani, dzichepetseni, sankhani munthu mmodzi amene mukhoza kumuyenereza kuti akhale patsogolo. Sizingatheke nonse kukhala patsogolo ndi kuwina chisankho pa malamulo a 50+1. Kutereko ndiye kuti mukhalenso kuti mukupondereza Malawi mukangokakamira zimene mukukakamira pakali pano. Khalani pansi, dzichepetseni, sankhani munthu amene angathe kukhulupiriridwa kuti akhoza kutsogolera alliance ndi kulimbana ndi boma limene lilipoli, chifukwa Malawi mbomali akuvutika kwambiri. Nde mwina ndi nthawi iyi ndimangofuna kuti mungoyankhulanso mawu ano omaliza kuphera mphongo zimene timakambirana tsiku la lero. 30 seconds. Ine mawu anga omaliza ndi akuti atsogolerinu amene mwaonetsa chidwi kupikisana nawo pa mpando wa president, dzisankhireni ma alliance partners amene angathe kukhala nayo mphamvu ndi kuwombola Malawi ku chipsinjo chachikulu chimene tikudutsamo pakali pano.
tikati tiyankhule chilungamo ku mtundu wa Malawi. Ine Sukandale ndilibe chipani koma ndifuna ndiyankhule ku mtundu wa Malawi kunena kuti tithandize atsogoleri amene ali nawo masomphenya wokonda dziko ndipo mwina aonetsapo chidwi m'mbuyomu kuti akhoza kutukula miyoyo ya Malawi komanso akhoza kuchotsa Malawi pa mavuto azachuma, akhoza kuchotsa Malawi pa mavuto anjala, akhozanso kutukula Malawi pobweretsa umodzi m'dziko muno. Koma zinazi ndikukhulupirira kuti mwina zikhoza kutichedwetsa. Kuonetsetsani kuti mwabwera pamodzi osakhala kugawanikana. Nyumba ya ming'alu sichedwa kugwa. Mukhale pamodzi kuti mukhale anthu amene mukhoza kupereka chiyembekezo ku mtundu wa Malawi. Koma musayike dyera kunena kuti ine ndikhoza kupambana pandekha. Zimenezozo zitayitsa nthawi Amalawi, ziwonongetsa ndalama zanu, mukhale ndi maganizo abwino ofuna kutumikira mtundu. Kuti mwina dziko lino lake likhalera bwino lowala. Ndikuyamikeni kwambiri Dr. Shaima kuti munapeza nthawi yanu nkukhala nafe program imene ya Kulinji. Ineso ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Pamapetonso sindinali ndekha muno, ndinali ndi mzanga wanangwa Chafulumira. Tangophera mphongo nkhani imene timakamba muno, tamva kuchokera kwa atolankhani athu Amalawi eni kuyankhula. Dr. Shaima tinali ndi Smart Suwira apa komanso Kamuzu Chiwambo. Mwina tangophera mphongo nkhani yathu tisanachoke pano. Nkhani ndiyo savuta fa zikuoneka kuti tonse amene tikulankhulapo tikugwirizana kuti sizoyenera kuti kadziko kakang'ono ngati Malawi kamene population yake ndikumanena kuti mwina 22 million kakhale ndi makandidate okwanira 13 mwinanso akupitirira fa alipo ena amene timaona kuti ndakabwerebwere sanatenge. Anthu amene amatithandiza ife tikanavutika titenge chitsanzo ngati dziko la America. Ndi dziko lalikulu kwambiri imene ili ndi population yochuluka komanso ili ndi ndalama zochuluka, koma mukuona kuti imene amapanga chisankho chawo makandidate awo anali awiri. Ndi ifeyo mphamvu zomakhala muli zovuta zambiri zimene zingabwere chifukwa chochuluka makandidate ngati amene. Wani, anthu onsewa akuchulukitsa chiwerengero cha ndalama chimene MEC ikuyenera kupanga mabaloti, aliyense akapezeka ali pa ballot paper ka anthu 15, ndiye kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri. Komanso ma logistics opanga chisankho ndovuta kwambiri kuti mupangire anthu 13 akupikisana pa udindo umodzi wa president. Tikuyerekeza ngati ifeyo a media mungachite kava anthu 13 fairly, aliyense kumampatsa nthawi yake muitenga kuti. Komanso lese mwina mu media konkwamisa ndaona posedwa pa mathamanga kuti akukonza debate ya anthu 13 mukafuna nthawi yake yaitali bwanja anthu aliyense alankhule anthu 13. Pambuyo papo mukayika pa anthu 13 pa ballot, anthu ena amene analembetsa ndi anthu oti ndovutika mwina sanapite ku skulu amene okukalongosolera angobweretsapo chisokonezo anthu 13 iwo. So ndikuona ngati kuti kupita kutsogolo tipeze njira izizi zangotionetsa chimene timene wanangomalizitsi ndithu nthawi yapapa. Chimene ndimafuna ndikumaliza nje kuti zingotipatsa phunziro kuti pali pena pake pamene malamulo athu anasiya mpata umene kupangisa kuti anthu azibwerapo. Ndiye tikhale tibwerere tikangane kuti kodi kutseka pena ndi pena kuti izizi zichepe. Chabwino umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya Kulinji lero pa 23 June 2025 pa wireless ino ya Times. Munali ndine Lea Malekano, osaiwala mprogramu iyi ndinali ndi mzanga mu studio muno wanangwa Chafulumira, komanso ndinali ndi atolankhani chigawo cha kumpoto pano pakati Sam Banda, kumpoto ndinali ndi Sam Kaimira, komanso kulilongwe Brenda Kayo. Ndikuyamikeni kwambirinso Dr. George Shaima amene tinali nawo ndithu pa line pa Smart Suwira komanso Kamuzu Chiwambo. Pitizani kumvera maprogramu otsatira pano pa Times. Mwakuma nonse. Amalawi Kulinji no kumavenya kumavetsera kuti Kulinji vakaya lilongwe Kulinji kumzuzu mbwanyeto Kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kuti usaruga kulilabe
nanga solora ledesti aodeja shirugu goju yena manji nanga ngadi zonya disa surijani umboro bagari kulinji mwera nanga kwanu go kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga temzile dio kukuriyani oh kulinji digudalila inu oh kulinji